Alson Chokyo Muchumba Bonchari matukabera itete ya kidomo moichane story abanchari negeti kendege gyasunika kyabera matuka mange totaranyoro bosipole bwenseye yakonyera abantu tari abagusiboka gusinya Mira na Kisii County na Boigo Homa Bay paka Migori Bomet and Kericho na bonongo tiwere nkoluswere enenga kia serikali yatumira nge chisiringe bilioni yamo kuru mwaka wechimi ibere na 14 wikabona iga satiga yetanake kiripoto bwa the Kenya Airports Authority yetenete bitibi chindege ne irena chisiringi milioni merongo kianda nchibekira se budget kiaja gukora okorosi getie kikendege tie kendege ne kingencho mono monchali ntoyo bwenso boliwe osina kyuko ni waitokole sabara yako bagusiba konera manganaya tima itingo reko represent monchali yako garanje tima itimanganayo tinka stiese ko amero kiarenge ukone mangana negeti kerwese kerega bono ko gani waitu ko banchali ko linegeti gitigara sekere kara osukere yakore gasi gwenerete yegeti kendege.